Minister, danki Oduber. Bon djaluna, bon siman. Minister, ayera ta tin un situacion cu a sucede na Baby Beach. Dus nos kere sa e reaccion di Minister Dangui Oduber over di e situacion aki. Mirando cu tin un grupo cu a bay na Baby Beach y ta bisa cu e beach ta publico, e ta, dus e ta tin su pensamento, e grupo aki ta tin su pensamento. Kico ta Minister su reaccion mirando cu e ta toca na e cartera di turismo di Minister Dangui Oduber? Bon, berdad asina tur beach na Aruba ta publico, tur Arubiano of tur esnan cu ta biba riba e pais aki por haci uzo libremente di tur beach irespecto ta dilanti un hotel of no. Esai ta un hecho cu comunidad por haci uzo dje na tur momento. Loke nos a nota den fin di siman si ta cu activistanan, esnan cu ta pro pa conserva nos medio ambiente a cuminsa of nan a cuminsa un campaña pa hopi tempo caba pa demonisa turismo. Mi ta kere nan mes ta hopi consciente si cu turismo ta nos unico pilar economico, no tin otro pilar economico, nos tur directo of indirecto ta depende di turismo. Mi ta kere nos mes ta hopi cauteloso pa no morde e man cu ta duna bo di come. Anto mi ta lamenta y sigur mi ta condena e hecho cu e activistanan aki a bay over pa ataca turistanan, insulta turistanan, core cu turistanan for di un beach cual mi no ta kere nos como Arubiano, como One Happy Island cu nos ta posiciona nos mes semper como un isla turistico, ta esey ta loke nos kier. Ke mi ta lamenta e manera cu nan ta adresa e hecho aki. Mi ta kere si nan tin cualkier preocupacion, nan mester por vocifera esaki di un manera diferente sin mester ataca of insulta of core cu turistanan for di Aruba, pasobra manera mi a bisa nos tur ta depende di turismo. Nos mes a adresa hopi di e preocupacionnan aki cu e grupo aki tin caba y cu a vocifera esaki, pero mi tin cu bisa si cu e activista aki mes ta hopi consciente di nan accionnan, pasobra tur e accionnan aki por tin consecuencia malo pa Aruba. Mi no ta kere cu nos ke yega bek na e nivel prome cu pandemia, caminda nos tur por a sinti e konsekuensianan i efektonan ora turistanan no ta biniendo Aruba. Ke men un biaha mas nos ta lamentá e tipo di akshonnan aki ku mi ta konsiderá akshonnan violento, akshonnan agresivo i un atentado kontra nos turismo.